Halo guys, kembali lagi ya di channel Kakak Pitoy Official. Hari ini kita akan mencari ayam warna-warni teman-teman. Wah, lihat ya, di sini ada rumah warna-warni dan ada bola-bola warna-warni teman-teman. Ayo sekarang kita akan membuka baskom-baskom ajaib ini teman-teman. Ayo, let's go teman-teman.
Halo guys, kembali lagi ya di channel Tangkap Official. Hari ini kita akan mencari ayam warna-warni teman-teman. Wah, lihat ya, di sini ada rumah warna-warni dan ada bola-bola warna-warni teman-teman. Ayo sekarang kita akan membuka baskom-baskom ajaib ini teman-teman. Ayo, let's go teman-teman.